doa pagi. Mohon rahmat hati yang berkobar untuk mencintai Tuhan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus yang maha cinta, kami bersyukur kepada-Mu atas cinta yang Engkau curahkan dalam hidup kami. Ya Tuhan, cinta-Mu yang tulus dan agung selalu membuat kami merasa kagum. Engkau mencintai kami tanpa batas. Engkau memberikan cinta-Mu dalam hidup kami tanpa syarat. Tuhan Yesus, Engkau yang memberikan kehidupan bagi kami sebagai bukti cinta-Mu yang paling besar dalam hidup kami. Engkau pula yang setia menuntun dan membimbing kami agar selalu dekat dengan-Mu. Semoga cinta-Mu kepada kami dapat memberikan semangat kami untuk mengobarkan cinta kami kepada sesama dan kepada-Mu. Tuhan Yesus, ampunilah dosa-dosa yang telah kami perbuat yang dapat meredupkan cinta kami kepada-Mu. Ampunilah kami yang kurang dapat melihat besarnya cinta-Mu dalam hidup kami. Tuhan Yesus, anugerahkan rahmat hati yang berkobar-kobar untuk mencintai-Mu. Semoga di dalam hati kami, hanya Engkaulah yang kami puji, muliakan, dan luhurkan. Tuhan Yesus, kami mohon pada-Mu rahmat hati yang berkobar untuk mencintai-Mu. Tuntunlah kami menjadi anak-anak-Mu yang setia berpegang pada firman-Mu. Jadikanlah hati kami semakin hari semakin mencintai-Mu, melebihi segala godaan dunia dewasa ini. Singkirkanlah dalam hidup kami segala hal yang dapat membuat kobaran cinta kami kepada-Mu padam. Tuhan Yesus, kami mohon, nyalakanlah di dalam hati kami cinta yang membara untuk mau berkorban dan menolong sesama. Karena segala sesuatu yang kami lakukan kepada sesama yang membutuhkan merupakan perwujudan nyata besarnya cinta kami kepada-Mu. Tuhan Yesus, begitu banyak cobaan dan godaan yang sering kami jumpai dalam hidup ini, kuatkanlah hati dan jiwa kami agar tidak mudah goyah oleh godaan dan kebahagiaan semu di dunia, sehingga membuat cinta kami pada-Mu padam. Tuhan Yesus, kami menyadari sebagai manusia lemah, kami merasakan bahwa segala upaya dan perjuangan kami tidak akan berhasil tanpa adanya rahmat dari-Mu sendiri. Tuhan Yesus, pancarkan sinar terang hati kudus-Mu yang penuh cinta kepada kami. Semoga sinar terang-Mu menuntun langkah dan hati kami untuk mewartakan cinta-Mu. Tuhan Yesus, murnikanlah hati kami dari keinginan-keinginan yang buruk, seperti iri hati, dengki, permusuhan,
dendam, dan keangkuhan. Tanamkanlah cinta yang berkobar dalam hati kami, agar kami berani mengasihi sesama kami dan mencintaimu melebihi segala sesuatu. Ya Yesus, sertailah, berkatilah, dan lindungilah kami sepanjang hari ini. Berikanlah rahmat kesehatan, keselamatan, keberuntungan, dan kemakmuran pada hari ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita memohon berkat Tuhan untuk bekal peziarahan hidup kita sepanjang hari ini. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Kita sekalian, keluarga kita, orang-orang yang kita doakan, pekerjaan, dan aktivitas kita sepanjang hari ini, senantiasa diberkati oleh Allah yang Maha Kasih, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Salam dan doa, Justinus Juwadi, FIC.